Alright, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh and very good day. So untuk hari ini kita akan pergi kepada macam mana kita mau menulis lab report untuk eksperimen fizik. Baik, sebelum kita memulakan eksperimen, kita akan diberikan satu manual, okey, ataupun lab manual, di mana dalam lab ini dia akan menerangkan secara keseluruhan untuk melakukan eksperimen tersebut, dan dia juga bagi tahu beberapa perkara seperti teori, okey, di mana dalam teori ini dia akan mention berkaitan dengan equation dan juga sedikit latar belakang berkaitan dengan eksperimen yang kita akan buat. Kemudian kita ada apparatus yang menerangkan peralatan dan juga radas yang kita perlukan untuk eksperimen, and then kita ada beberapa prosedur. Okay, so this is part of the procedure yang perlu kita lakukan, yang perlu kita buat untuk menjalankan eksperimen tersebut. Okay, so untuk kita punya lab report writing pada hari ini, saya akan menggunakan eksperimen yang ketiga berkaitan dengan free fall motion. Baik, di dalam kita punya lab report writing, okay, kita akan ada 8 item yang perlu kita buat dan perlu kita tulis. Okay, the first one kita panggil dia sebagai title, kemudian objective, okay, it can be more than one objective, so it can be objective or objectives. Kemudian yang ketiga kita ada variables. Variables merujuk kepada pemboleh ubah. Kita ada manipulated, kita ada response dan juga control. Kemudian yang keempat kita ada data collection ataupun insertion, dia akan sebut sebagai observation, di mana di dalam ruangan data collection ini kita akan meletakkan kita punya data lah, okey, di dalam bentuk table. Kemudian yang kelima kita ada graph. So this graph kita akan plot menggunakan kertas graph, dan graph ini kita plot menggunakan data yang kita dapat pada data collection sebelumnya. Kemudian kita ada yang keenam, bahagian calculation, di mana kita perlu mengira beberapa perkara yang saya akan tunjukkan kemudian. Kemudian kita ada discussion pada item yang ketujuh, and lastly kita akan ada conclusion. So di sini agak berbeza sedikit dengan format lab report yang kamu buat pada secondary school, di mana kamu ada hypothesis, inference dan sebagainya. Tapi untuk peringkat lab report writing di peringkat matrikulasi, kamu tidak perlu buat hypothesis dan juga inference. Baik, kita teruskan dengan kita punya item yang pertama yang kita panggil sebagai title. Baik, di manakah kita perlu cari, okey, di dalam lab manual berkaitan dengan title ataupun tajuk. So dalam eksperimen ini, sebagai contoh, disebut dia adalah eksperimen 3 free fall. So kita boleh letakkan di sini kita punya title ialah free fall, which is kita boleh dapat pada bahagian atas kita punya lab manual. So that is title. Kemudian yang kedua, item yang kedua kita panggil dia sebagai objektif. So selalunya objektif ini kita boleh dapat di bahagian learning outcomes. Okay, so dekat learning outcomes dia agak panjang, di sana letak at the end of this session, student should be able to determine the acceleration due to gravity G using the free fall motion. So dalam ayat-ayat yang panjang ini sebenarnya kita boleh ambil terus selepas perkataan should be able to. So yang lain ini akan menjadi kita punya objektif. So which mean objektif untuk eksperimen ini adalah to determine the acceleration due to gravity, which is G, using free fall motion. So that
is your objective for this experiment lah. Yang seterusnya, item yang seterusnya ialah berkaitan dengan variables ataupun pemboleh ubah. Now, di sekolah menengah ataupun dekat secondary school, sebenarnya benda ini kamu telah pun didedahkan dengan variables ataupun pemboleh ubah. So, untuk mencari kita punya variables ini, part dia adalah di bahagian kita punya procedure. Okay? Okay. Dalam eksperimen ini, dia sebut first kali kita kena tentukan satu value of h. Sebagai contoh, so this is your h, okay, your height, and then kita akan lepaskan bola dan kita akan ukur berapakah nilai t, time untuk dia fall. Okay, kemudian yang seterusnya dia sebut, okay, take 6 sets of reading at different value of h and t. Now, nilai h ini kita tentukan dahulu, kemudian baru kita akan ukur nilai t. So, from there kita boleh tahu bahawa nilai t ini bergantung kepada nilai h. Okay? So, dalam eksperimen ini, kita boleh sebut manipulated variable ataupun pemboleh ubah yang kita manipulasi, yang kita ubah value dia adalah nilai height. Okay, so letakkan dia punya simbol sebagai h lah. So height ini yang kita ubah dan kita manipulate. Okay, kemudian kita tengok kepada bahagian respons. So bahagian respons ini adalah pemboleh ubah yang bergerak balas. Okay, tadi bila kita letakkan different value of h, kita ada 6 value, dan daripada sana kita akan dapat nilai t yang berbeza. So, nilai t itu adalah respons kepada different value of height. So, kita punya respon variable, okay, untuk eksperimen ini adalah nilai time. So, nilai time t, di mana nilai time t ini ialah time untuk bola tadi reach daripada height yang kita setkan kepada point of impact. Okay. Kemudian kita pergi pada yang ketiga, kita panggil sebagai control. Control ini adalah pemboleh ubah yang kita control ataupun dia sentiasa malar, sentiasa constant untuk sepanjang eksperimen. So dalam eksperimen ini, okay, kita gunakan steel ball. So kita boleh sebut untuk kesemua ke-6 set of different height, kita akan gunakan bola yang sama, mass of the ball. Okay, so control ini mestilah something yang kita boleh measure. So kita akan letakkan dia sebagai mass of steel ball. Kemudian kita pergi kepada data collection. Okay, bahagian data collection ini bermaksud kita kena build satu table. Okay, so bila kita sebut data collection, dia merujuk kepada kita akan construct a table, di mana dalam table tadi kita akan masukkan kita punya data. So tadi dia sebut kita tentukan nilai h, okay, kemudian baru kita akan jatuhkan bola dan kita akan dapat nilai t. Okay, kemudian dia sebut take 6 sets of reading of different value of h and t. Bermaksud kita mesti ada 6 value of h. So bila kita ada 6 value of h, which mean kita akan juga dapat nilai t sebanyak 6 dan value tadi adalah berbeza. So di sini saya akan tunjukkan macam mana kita mau jadikan table itu sebagai table yang proper. So dalam eksperimen tadi kita sebut kita akan ulang dia sebanyak 6 ataupun 6 different values. Okay, so di sini saya akan letakkan number dia dahulu. So 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay, kemudian first yang kita akan masukkan ialah nilai h, and then kita akan tunjukkan nilai time, which is kita punya response variable. Untuk variable yang kita manipulate, which is h tadi, okay, nilai ini kita kena tetapkan sendiri. Okay, so eksperimen tidak akan bagi guide untuk macam mana kita tentukan. So kita kena tentukan sendiri. Okay, so dalam eksperimen ini sebagai contoh saya tetapkan nilai saya punya h itu start dengan 10 cm. So I can put
10 cm, and then next ialah 20 cm, 30 cm, 40, 50 and 60. For example, ini adalah 6 different H yang saya mahu cari berapakah nilai T untuk bola tadi jatuh secara free fall. Okey, baik. Bila saya masukkan begini, sebenarnya ini adalah belum complete lagi. Okey, tadi saya sebut dia mesti ada quantity. So quantity kita letakkan di dalam simbol. So H ialah simbol untuk height. Kemudian kita ada value, which is very good. Cuma kita ada kurang satu elemen lagi yang kita panggil sebagai uncertainty. Okey, so yang seterusnya ialah bahagian uncertainty. Okey, di mana uncertainty ini selalunya kita akan jumpa dan kita tulis dia sebagai plus minus something. Okey, now untuk uncertainty ini sekarang saya mahu ukur nilai H. Okey, perkataan dia ialah kita ukur ataupun kita measure. So kita tahu bahawa nilai H ini ialah something yang kita measure lah. Okey, yang kita ukur. So bermaksud bila kita ukur, bermaksud nilai H ini mesti ada nilai uncertainty. Okey, so H kita ukur menggunakan height, kita gunakan alat which is meter ruler. So meter ruler dia punya uncertainty adalah plus minus 0.1 centimeter. Okay, so itu dia punya uncertainty. Baik, uncertainty ini bergantung kepada jenis alat. Okay, selalunya kita akan sebelum ini dalam eksperimen 1 kita belajar bahawa kalau kita gunakan pembaris, uncertainty dia adalah plus minus 0.1. Okay, so kalau dia adalah meter ruler, dia adalah plus minus 0.1 cm. Kalau dia adalah vernier caliper, so dia akan jadi plus minus 0.01 cm. And then lastly kita ada micrometer screw gauge, di mana dia punya uncertainty adalah plus minus 0.01 mm. Okey, so nilai uncertainty bergantung kepada alat yang kita gunakan untuk ukur. Okey, so that's number 1. Kemudian kalau kita tengok kepada nilai uncertainty ini, nilai uncertainty ini bukan saja bagi tahu kita alat yang kita gunakan untuk mengukur. Okey, macam di sini saya nampak dia adalah plus minus 0.1, then I know saya gunakan meter ruler. Okey. Selain daripada itu juga, dia juga bagi tahu berapa banyak decimal point yang perlu kita letakkan untuk kita punya data. So macam tadi kita letakkan dia sebagai 10 cm, but if you look at the uncertainty kita ada 1 decimal point, which mean all your data untuk H ini mestilah 1 decimal point. So dia akan jadi 10.0, 20.0, 30.0 dan seterusnya. Okay, so kita konsisten dari segi decimal point. Okay, kemudian different H ini akan bagi nilai T ataupun time of impact, time untuk dia jatuh daripada height tadi kepada point of impact. So nilai T ini juga kita ukur. Okay, so nilai T ini juga kita ukur. So bila kita ukur, bermaksud dia mesti ada uncertainty. And uncertainty ditentukan oleh alat yang kita gunakan. Okey, untuk nilai T ini, since dia adalah eksperimen berkaitan dengan free fall, jadi dia punya alat itu mestilah lebih sensitif. Selalunya kita tidak gunakan jam randi ataupun stopwatch. Okey, selalunya kita akan gunakan yang elektronik lah. Dan bila kita gunakan elektronik ini, dia boleh up kepada 3 decimal point. So saya letakkan sini plus minus 0.001 second. So dia ada 3 decimal point. So kita tahu di sana bila dia plus minus 0.001 second, bermaksud saya gunakan elektronik stopwatch. Okay. Nah, untuk nilai T ini, kita tidak boleh gunakan satu value saja. Bermaksud kita kena repeat. So, bila repeat, dia akan ada T tag number 1 and T tag number 2. So, kita kena repeat lah. Okay, so kita kena repeat.
So, for example, saya letakkan data di sini. Saya ulang 2 kali untuk H 10 cm. Untuk percubaan yang pertama ataupun first take, saya akan dapat dia 0.143. Kemudian, bila second take, saya dapat dia 0.139. So, di sana kita repeat dia sebanyak 2 kali dan somehow value dia tidak sama lah. Okay, so kita continue dengan seterusnya. Saya letakkan value saja. So, kalau tengok di bahagian T1 dan juga T2, perasan tidak dia punya decimal point itu sebanyak 3 decimal point, which is saya follow kepada saya punya nilai uncertainty. Okay, so di sini kita akan nampak data kita konsisten dari segi decimal point. Baik. So far, bila kita buat eksperimen, kita hanya sampai dan kita hanya dapat data H dan nilai T. Okay. So, untuk kita tengok adakah kita perlu tambah kolom bagi kita punya table ini, semua itu bergantung kepada kita punya prosedur. Okey, kalau kita patah balik kepada prosedur, dia sebut di sini plot graph of H against T square. So, H against T square bermaksud kita perlu ada data H dan kita perlu ada data T square. Kalau kita patah balik kepada kita punya table, kita hanya ada H sahaja dan kita hanya ada T. So, kita tidak boleh buat graf lagi sebab apa? Kita tidak ada T square. And for that, kita kena tambah kolom dalam kita punya table. So, bermaksud kita kena kiralah berapa nilai T square. So, saya tambah lagi. So, sekarang ini kita ada 2T sebab kita repeat dia sebanyak 2 kali. Kita ada T1 dan kita ada T2. So, bila kita ada 2 bacaan yang kita ulang, kita repeat, bermaksud kita kena cari dia punya average value. So, average itu kita tulis dia sebagai T dan kita letakkan bar di atas dia. So, bila ada bar, bermaksud kita faham itu adalah average value. Average untuk T1 dan juga T2. Okey. So, bila average bermaksud kita akan tambah T1 tambah dengan T2 dan kita bahagi 2 lah. Sebab kita repeat dia sebanyak 2 kali. So, kita kira dia punya average. Okey, baik. Sebelum kita proceed dengan kita kira dia punya average, kita tanya kita punya diri sendiri. Okey, average untuk T, adakah kita ukur ataupun kita kira? So, kita sebut di sini dia adalah value yang kita calculate, yang kita kira. So, bila kita kira, tidak perlu masukkan uncertainty. So, dia just direct kepada dia punya unit. So, apa unit bagi average T? Unit adalah second. Okay, so then kita kira macam biasa. Okay, so bila kita kira, kita akan dapat value. Dan bila kita calculate, kita kira, bermaksud tadi nilai T1 dan T2, nilai dia punya decimal point adalah sebanyak 3. Tapi bila kita start kira untuk cari average, maka dia akan menjadi 2 decimal point. So, di sini saya akan masukkan bila saya kira average. So, you can see now, dia adalah dalam 2 decimal point. Okay. So, up to this point, value T kita bukannya T square. Dia masih lagi T average. Okay. So, bermaksud kita kena tambah lagi satu kolom. Di mana kolom ini akan kira nilai T square. So, saya akan tambah lagi di sini. So, saya akan tambah lagi satu kolom untuk mengira T square. Okay. So, sekarang kita akan letakkan dia sebagai T square. Bermaksud kita akan ambil nilai average tadi dan kita akan squarekan setiap value tersebut. Okey. So, ini adalah value yang kita kira lah. So, bila kita kira, bermaksud T square tidak ada nilai uncertainty untuk di sebelah atas ini, dan kita hanya boleh terus letakkan dia punya unit T square. T dalam second, bila dia square dia akan jadi second square. So, lepas saya tambah kolom T square, saya pergi kepada arahan dia sebut plot graph of H and T square. So, now dalam table saya ada H dan saya ada T square. Maksud saya sudah cukup data untuk saya proceed kepada bahagian graph. Okey.
So next akan pergi kepada graph. Okay, daripada kita punya data collection, kita akan bergerak kepada bahagian graph. So this is your graph paper. Selalunya saya suka kalau student itu buat graph secara bentuk portrait instead of landscape. Okay, cuma sini saya tidak ada option sebab dia punya graph ini agak pendek, so saya terpaksa jadikan dia sebagai landscape. Tapi untuk graph kamu, saya cadangkan untuk kamu gunakan dalam bentuk portrait lah. Okay, baik. So mana-mana graph dia akan start dengan title dahulu, title of the graph. So title of the graph ini kita boleh rujuk kepada kita punya procedure lah. Okay, so kalau kita pergi kepada procedure, contoh di sini procedure kita sebut plot graph of H against T square. Okay, so dia sebenarnya bagi tajuk title lah, terus which is graph of H against T square. So kita akan tulis sini graph of H against T square. So sebenarnya title kita punya graph ini akan bagi tahu axis. Apakah kuantiti yang duduk pada y axis dan apakah kuantiti yang akan duduk pada x axis. So, since title adalah graph of H against T square, the first quantity yang disebut which is H. H ini akan menjadi kita punya y-axis dan nilai T square akan menjadi kita punya x-axis. So, for that kita akan tulis dekat kita punya graph di sebelah y ialah kita punya H. Okay. Now, H tadi kita ukur dalam unit apa? Okey, kalau kita patah balik kepada data collection, H kita ukur, okey, di sini unit dia adalah sentimeter. So jangan masukkan dia punya nilai uncertainty. Okey, uncertainty hanya dalam table saja. So kita hanya perlukan dia punya unit, which is unit dia adalah dalam sentimeter. So letakkan dia sentimeter. Kemudian dekat kita punya x-axis kita adalah nilai T square. So kita masukkan di sana T square, which is dia berada pada x-axis. So T square, and then jangan lupa unit bagi T square. Patah balik kepada table, T square unit dia adalah second square. So masukkan second square. Okay, so sekarang kita sudah label kita punya axis. Dekat sebelah y ialah H dan juga unit dia sentimeter, dan untuk X adalah nilai T square, unit dia adalah second square. Okay, next baru kita akan letakkan dia punya scale untuk setiap axis. Okay, so first kali tengok kepada kita punya data untuk H. Okay, data H kita cantik ya, dia 10, 20, 30. So bermaksud kita boleh buat scale, mungkin untuk scale ini saya akan gunakan 10 lah. Okay, so saya akan start dengan di sebelah bawah sekali, which is di sini of course dia akan start dengan kosong. Okay, kemudian dekat sebelah Y kita start dengan 10 cm. Okay, not just 10 tetapi kena 10.0. Kita try maintain dia punya decimal point. So dia akan jadi 10.0. Saya kalau boleh saya cadangkan, kalau kita tengok pada data ini, maksimum untuk H adalah 60. So kalau boleh dekat graf kamu, okay, lebihkan. Jangan letak cun-cun 60. Okay, kalau boleh lebih lah, mungkin 70 ataupun 80. Okay, kemudian dekat sebelah X, which is sebelah T square. Okay, kalau kita tengok balik pada table, nilai T square kita start dengan 0.02 up to 0.12. So kita boleh, rasanya kita boleh gunakan scale by 0.02 lah. Okay, so sini saya akan letakkan scale saya yang first kali adalah 0.02. So maintain juga dengan decimal point. So make sure that kita punya decimal point dekat kita punya axis ini untuk Y dan juga X, dia mestilah konsisten dengan kita punya table. Okay, baik, yang seterusnya kita akan tandakan ataupun label kita punya data. Okay, first data kita dia sebut adalah 10 cm dan juga 0.02 second. Okay, so disebut 10 dan 0.02 bermaksud dia akan berada pada point ini. Okay, so kita tandakan dia sebagai X lah.
Baik, sekarang kita sudah pun plot kita punya point. Okay, so cek balik tadi kita sebut dekat table kita ada 6 value of h, kita ada 6 value of t square. Maksud di sini kita akan ada 6 point. 1, 2, 3, 4, 5 dan 6. Okay, so far cukuplah. Okay, up to this point kita belum boleh garis lagi. Okay, so saya cadangkan untuk kamu belilah pembaris yang panjang dia 30 cm untuk kemudahan kamu. Okay, sebab graf kamu dia boleh sangat panjang. Now, value yang kita perlu kira itu termasuk di dalam item seterusnya di bahagian calculation. Which is di dalam calculation kita akan kira 3 benda. Satu ialah centroid, kemudian kita kira gradient of your graph, and finally kita akan kira objective for your experiment. Baik, centroid ini tadi kita sebut untuk y-axis. Okay, y-axis janganlah kita letakkan y lagi. Okay, so kita akan letakkan nilai y itu, kuantiti dia adalah h. So kita akan letakkan dia menjadi h, bukan sudah jadi y lah. Tapi kalau kamu rasa macam ragu-ragu, dan kita letakkan dulu y-axis, which is dia merujuk kepada nilai h lah. Kemudian kita punya x-axis merujuk kepada nilai t square. Okey. Dalam kita punya centroid ini kita kena tunjukkan calculation dia. Okey. So bila kita kira average, kita akan kira average untuk h dan juga kita akan kira average untuk t square juga. Okey. So first kita start dengan h dahulu. So h sama dengan, okey. Kita buatlah panjang sikit dah. Okey. Kita ada 6H tadi, which is dia akan jadi, kemudian kita bahagi sebanyak berapa data ni, kita ada 6 data, so kita akan bahagi dengan 6 lah. H kita akan dapat dia menjadi 35.0 cm. Okay, kemudian yang kedua kita akan kira average untuk t square. Okay, sama juga dia punya method, so kita buat garis dan kita akan kira lah. Okay, which is berapa nilai kita punya t square tadi kita ada. Okay, tambah semua dan kita bahagi dengan 6. And then berapakah kita punya nilai t square? Nilai t square kita adalah menjadi 0.07 second square. Right? So di sini saya masih lagi mengekalkan dia punya nilai decimal point. Okay? So bila kamu letakkan dia 10.0, maka dia akan jadi 35.0 lah, 1 decimal point. Dan untuk t square 0.02 up to 0.12, 2 decimal point. So dia punya average juga adalah 2 decimal point. Selepas saya dapat kedua-dua value ini, which is 35 dan juga 0.07, sebenarnya centroid ini bahagi saya satu lagi koordinat untuk data kita, which is koordinat dia adalah, okey, daripada sini saya boleh tahu koordinat dia adalah yang saya perlu tambah dekat kita punya ni adalah 0.07 second square dan 35.0 cm. So inilah kita punya koordinat untuk kita punya centroid. So kita kena cari 0.07 second square dan juga 35 cm. Okay. So di manakah kita punya centroid itu? Disebut 0.07 dan juga ialah 35. Okay. So dia akan berada somewhere here. Okay. So that is 0.07 second square dan juga 35 cm. So untuk bezakan di antara centroid dan point-point yang lain, kita akan letakkan dia sebagai X dan kita akan bulatkan. So that is your centroid. Okay. Next baru kita boleh garis. Okay. Once kamu dapat kita punya centroid, then baru kita boleh garis. Jangan garis kalau tidak ada centroid. Okay. Now, untuk kita garis, kita akan gunakan method yang kita panggil sebagai best fit line. So, best fit ini dia boleh dua, sama ada dia akan sebut satu, best fit dia mesti wajib lalu centroid. Okay, dia mesti lalu centroid. Macam mana pun kena lalu centroid. Yang kedua ialah dia akan lalu pass through most of the point. Okay, so maksudnya kalau boleh kita garis itu dia akan lalu kebanyakan point
ataupun dia balance. Dia balance di antara point di sebelah atas dan juga point di sebelah bawah lah. So untuk yang ini saya akan garis, okey. Okey. Alright. So bila garis kalau boleh garis itu daripada yang paling jauh lah. Okey, garis. Okey. So ini sebagai contoh saya punya graf. Okey. So kita cek balik adakah dia fulfill kita punya condition. Dia sebut line itu mesti lalu pada kita punya centroid, betul, dan line itu mesti lalu pada most of the point. Okey, so dia begitu. Baik. So sekarang kita sudah dapat kita punya straight line. Kemudian kita akan pergi kepada calculation yang kedua, which is kita akan kira nilai gradient. Baik, untuk cari nilai gradient ataupun nilai simbol dia adalah M. M ini ialah kalau ikut equation asal dia adalah Y2 minus Y1 over X2 minus X1. Tetapi untuk eksperimen ini kita jangan gunakan Y dengan X. Okey, sebab kita sudah tukar pun. Okey, di mana dalam eksperimen ini nilai Y itu tadi adalah nilai H. Okey, nilai H kan. So dia akan jadi H2 minus H1 over T square 2 minus T square 1. Okey, so itu kita punya equation untuk mencari gradient. So di mana kita mau cari nilai H2, T2 square, H1 and T1 square, itu bergantung kepada kita punya koordinat. Okey. So kita patah balik kepada kita punya graf. So di mana kita mau cari koordinat H1, H2 dan yang tadi untuk kira gradient, kita akan cari koordinat pada kita punya line. So koordinat ini tidak boleh menjadi koordinat untuk kita point data tadi. So bermaksud kita tidak boleh ambil koordinat ini. Okey, so semua ini kita tidak boleh ambil koordinat. Kita kena ambil point yang lain. Yang penting point itu berada pada kita punya garisan lah. And sebaiknya dia adalah yang betul-betul senang kita baca lah. Okay. For example di sini kita akan letakkan dia sebagai point number 2 and this is point number 1. Okay. Next kita kena tahu dia punya koordinat. Okay. What is the coordinate of your point number 2? Point number 2 koordinat dia adalah 0.13 second square, masukkan unit juga 65.0 cm. Okey, untuk kita punya first point, koordinat dia adalah, okey, kita baca t square dulu, which is dia adalah 0.01 second square, dan juga dia punya h adalah, dan untuk dia punya h pula adalah 5.0 cm. Okey. Kemudian apa yang perlu kita buat ialah kita kena lukis segitiga. Itu bermaksud segitiga yang menghubungkan di antara kita punya point 1 and point number 2 lah. So ini adalah kita punya complete graph, di mana kamu akan nampak complete lah. Dari segi kita ada title, okey. Kemudian kita ada axis sebelah y adalah h, ada unit t square, unit dia second square untuk bahagian kita punya x axis. Kemudian kita ada scale untuk kedua-dua axis. Kemudian kita ada 6 point, 3, 4, 5, 6 point, and then kita ada centroid. Kemudian kita garis mestilah lalu pada kita centroid, which is betul. And then after that kita akan cari 2 point. Okay, point number 1 dan juga point number 2. Kalau boleh ambil yang koordinat senang untuk kita baca lah. And then after that letakkan dia punya nilai koordinat untuk setiap point 1 and 2. And then baru kita akan lukiskan garis putus-putus untuk menghubungkan di antara point 1 and juga point 2. And this triangle ialah right angle triangle. Okay, after that apa fungsi koordinat 1 and 2 ini ialah untuk kita kira dia punya gradient. So kita pergi kepada bahagian calculation. So H2 kita tadi adalah 65 cm. So kita akan letak dia 65 cm, 0.0 cm tolak dengan 5.0 cm divided by
0.13. So 0.13 second square minus 0.01 second square. Okay, so kita akan dapat value dia adalah 500. Okay, so 500 bila kita kira. Tapi kita kena kekalkan dia punya decimal point. Berapa decimal point tadi? Dia mesti 2 kan? So dia akan jadi 500. Okay, unit dia apa? cm. Dan juga S negatif 2. Baik, sampai kepada point ini, jawapan kita adalah dalam unit yang tidak SI, bukan SI unit sebab dia ada sentimeter. Okey, so sentimeter kita kena tukar dan kita tukar dia kepada meter. So bila kita tukar kepada meter, maka jawapan kita akan menjadi 5.00, still to decimal point, dan dia akan menjadi meter per second square. So di bahagian ini baru kita tukar dia menjadi standard unit, which is meter lah. Okay, so kita dapat nilai M ataupun nilai gradient kita tadi. Okay, which is M itu sama dengan 5.00 meter per second square. Okay, next calculation ialah bahagian objektif. So untuk kita tahu apakah objektif ini, kita kena patah balik kepada kita punya lab manual. Baik, dalam lab manual ini, kalau kita tengok kepada bahagian objektif, kita mau cari apa sebenarnya? Kita mau cari nilai G ataupun acceleration due to gravity. So, untuk cari nilai G ini, kita kena refer di bahagian teori, di mana kita kena cari equation. So, equation yang kita mau cari ialah equation yang ada nilai yang tadi, graf kita tadi apa? Graf tadi ialah H. Okay, graf tadi adalah H. Kemudian kita ada T square. Dan sekarang kita mau cari nilai G. So, kita akan tengok equation di sini kita ada dibagi dua equation, 3.1 dan juga 3.2. Betul? Okay, so kita akan tengok equation mana yang ada ketiga-tiga ini. Okay, so equation yang ada ketiga-tiga ini adalah H sama dengan 1/2 GT square. So, kita akan ambil equation ini. Okay, so kita akan letakkan di sini, dia akan menjadi H sama dengan 1/2 GT square. Okay. So, apa fungsi equation ini? Fungsi equation ini adalah untuk kita compare dengan equation which is Y sama dengan MX plus C. Okay, kita kena compare lah. Baik. Tadi bila kita lukis graf, H itu memang sudah menjadi Y. Okay, so di sini dia akan menjadi Y axis. Kemudian kita punya T square adalah kita punya nilai untuk X. So T square adalah nilai X. So apa yang berlaku di sini? Kita akan nampak bahawa nilai 1/2G ini adalah nilai gradient kita. Okey. Dan dalam equation ini juga kita tahu bahawa nilai C, okey, nilai C adalah kosong. So sekarang kita tahu nilai gradient itu adalah 1/2G. Okey. So apa kita akan buat bila kita tahu nilai gradient dia adalah sama dengan 1/2G, kita tadi kira nilai gradient juga daripada graf. Okey, so kita akan samakan. Okey. So bermaksud nilai M ialah sama dengan 1/2G. So ini saya ambil daripada graf dan ini saya akan ambil daripada equation yang saya compare tadi. Okey. So dekat graf yang kita kira tadi, nilai gradient kita M itu adalah 5.00 meter per second square. So, sama dengan 1/2G. So, apa yang saya mau cari sekarang? Nilai G. So, bila saya kira G sama dengan, bila kita darab, kita akan dapat 10.00 meter per second square. Okay.
So kita akan dapat nilai G adalah 10.00. So ini adalah nilai acceleration due to gravity yang kita mau cari dalam eksperimen ini. Okay, so since nilai G ini saya kira dan saya dapat daripada eksperimen, nilai G ini kita akan panggil dia sebagai experimental value. Okay, sebab kita dapat value itu daripada buat eksperimen, dapat data, buat graf dan kita kira. So dapat itu sebagai nilai acceleration due to gravity, which is experimental value. Baik, seterusnya kita pergi kepada discussion. Okay, discussion kita akan sentuh 3 benda. Okay, yang first kali kamu kena mention errors sebanyak 2 dan juga precaution yang kamu buat semasa membuat eksperimen. Okay, error ini kita boleh masukkan, for example dalam eksperimen ini melibatkan free fall. So free fall, one of assumption dia ialah with zero air resistance. Okay, tapi of course bila kita buat eksperimen ini kita punya air resistance tidak zero kan. So mungkin daripada situ dia akan effect kita punya data dan juga value. So one of the error dalam eksperimen ini ialah air resistance. So kita kena tulislah. So dia akan jadi, contoh adalah air resistance. Okay, so jangan just tulis air resistance, kena mention apa tu air resistance. So what is air resistance and how to overcome air resistance. Okay, so kita bagi tahu error dan how to overcome error. Okay, kemudian yang kedua yang saya boleh fikir di sini mungkin berlaku, kita panggil dia sebagai parallax error, di mana kedudukan mata kita semasa membaca ketinggian menggunakan pembaris itu mungkin tidak perpendicular, level mata kita tidak perpendicular dengan kita punya meter ruler. So akan berlaku parallax error. Okay, kemudian di sini kamu boleh tambahkan lagi two precaution yang kamu rasa ada kaitan dengan eksperimen. So sebanyak dua lah. So kamu kena tulis. Baik. Kemudian kamu juga kena buat discussion yang kedua berkaitan dengan mention theoretical value dan juga experimental value. Baik, untuk theoretical value dan juga experimental value ini kita akan rujuk kepada kita punya objektif. Okey, objektif kita tadi kita mau cari nilai acceleration due to gravity, which is nilai G. Okey, so nilai G ini ada dua, satu kita panggil sebagai theoretical dan satu lagi adalah nilai G yang kita dapat daripada eksperimen. Okey, so kita akan panggil sebagai experimental value lah. Okey, tadi kita dapat experimental value adalah 10.00 meter per second square, dan untuk theoretical ini ialah nilai yang kita tahu. Okey, standard value. Okey, berapa nilai G standard value kita? Dia adalah 9.81 meter per second square. So kena mention. Okey, selalunya theoretical value ini akan diberikan oleh lecturer, dan nilai G ataupun experimental value ini kamu akan dapat daripada eksperimen. Okey, kemudian daripada situ baru kita akan kira percentage difference, di mana untuk kira percentage difference ini equation dia adalah which is dia adalah modulus. Okay, modulus. So bila modulus maksudnya anything di dalam ini dia mesti jadi positif lah. So equation dia adalah G experimental minus G theoretical value dan dibahagi dengan G which is theoretical, and then baru kita akan darab dengan 100% lah. Okay, so cuba kita try kira. Okay, bahagi. So tadi kita punya experimental value adalah 10
Okey, 10.00. Okey, masukkan dengan decimal point 9.81 bahagi dengan 9.81 darab dengan 100% lah. Okey. So berapakah kita punya percentage difference? So kita akan dapat kita punya percentage difference adalah 1.94%. So ini adalah 3 discussion yang perlu kita buat untuk di bahagian discussion. Okey, kemudian kita pergi kepada item yang terakhir, which is item untuk conclusion. Okey, so dalam conclusion ini, apa yang perlu kita buat ialah kita kena mention balik berapakah nilai percentage difference yang kita kira di ruangan discussion, dan kita akan mention sama ada objektif eksperimen ini kita akan achieve or not achieve. Okay, so mention di sini untuk conclusion bahawa percentage difference. Okay, so percentage difference is 1.94%. Okay, therefore objective the experiment is achieved. Baik, mungkin kamu akan tanya apa beza achieve or not achieve? Well, that is depends on your percentage difference. Okay, kalau percentage difference kamu itu less, okay, less than 10%, dan kita sebut dia akan menjadi achieve. Okay, what happen kalau dia lebih daripada 10%? Okay, so kita akan mention not achieve lah. Okay, so not achieve bermaksud kita punya ralat dan error yang berlaku dalam eksperimen itu sangat-sangat banyak. So that's why lah kenapa kita punya percentage difference itu menjadi lebih besar daripada 10%. So that's how you do your lab report. Okay, so saya ulang sekali lagi, untuk kita punya lab report ini kita ada 8 item. So make sure kamu boleh follow dan ikut ke 8 item tadi. And for that, I think that's all for today. Thank you very much. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.